tariki 18 z'ukwa kabiri Trapish concert. Bariko baradukurikirana nabo turi kumwe ngaha. Ntangurire mpe karibu abavandimwe bacu bo mu Rwanda. Karibu sana mu Burundi bro. Bana murahawe ikaze ngaha ni nko muhira. Nkuko bivuze tuvuga ururimi rumwe nta bintu birebire nta mu translator kenewe turiko turumvikana bien. Ni kuvugana n'abafana bacu nico kimwe abanyarwanda n'abarundi bose ibikorwa byacu bavyakira cyo kimwe so ejo nizira ko mwaje muri ready Nivyo. Abarundi barabiteguriye sana hama kubaririmbyi peut-être b'abarundi batashise hano bari kuri affiche ngira ngo byabagoye gatoya ariko jewe na Dramati twashitse turashobora kuba turi mu bibanza byabo naco bitwaye mwari kuba baramubonye atanu mwahari sivyo none Nivyo. Ariko ejo kuri concert duteza ko turi kumwe nizere ko ebana azocu wambaye nari ni hands bless Ane mwese abari ngaha mpereye ku banyarwanda bagenzi bacu n'abariko baradukurikirana nkababwira yuko d'abord imbere y'ikindi kintu cyose novuga ejo 18 aha nyene from World Beach kubera azari ibintu novuga ati bisanga mani si benshi bamenyereye abakobwa baririmba muri umidiho ya trapish rap si benshi bamenyereye vraiment no mu Burundi murabona ko abaserutse turi babiri umwe ntiyashoboye kuza kumva zitandukanye ariko kuba ndi ngaha bica bisobanura ko nanaje nahamubereye rero ku bahungu ndazi ndabizeye kandi abanyarwanda bizeye hazoshe si byinshi bababwira vraiment ku bakobwa gusa ndabijeje ko n'umuntu areka araraba ariko aranyumva ntazoreke kuza ngo nivyo abahungu gusa oya harimo n'abakobwa kandi bizoba bitesa murakoze cyane ikintu cya mbere nishimye kuba ndi hano mu gihugu cy'u Burundi cyane ko ari kimwe mu gihugu nkunda apati y'igihugu cyane navukiyemo ariko Burundi ni igihugu mfata nko mu rugo wa kabiri so rero nishimye kuba naragize amahirwe yo kuba ndi muri Trapish concert nizera ko ari cyo gitaramo kigiye kubaho kinini muri East Africa uyu mwaka cyane ko abahungu bari tayari abarundi bari tayari so rero ndi tayari n'abahungu bari tayari ikindi navuga ko apati y'u Rwanda ni kimwe mu gihugu mfitemo abakunzi benshi bitewe nuko nkunda gukorana n'abahanzi babo benshi so nizeye ko n'abakunzi b'ibikorwa byanjye ejo tuzahurira hano nanabashishikariza kugura amatike hakiri kare kugira ngo tuhahurire ejo noneho tuhatwike show imeze neza cyane murakoze Miko itumere kwa Dramati yavuzwe ko byinshi ko batamuzi nk'umurapa mugabo boneka mwino concert y'abaraperi reka Grisha avuze hanyuma yoza kuba message kubyerekeye kino giteramo First of all, we're trying with the rap. I'm the best rapper, you know why we kill it with the swag. Call me Drama T, aka the VIP. When I take her off the ball, I go move like MVP. I'm turning with the remix, you know what's up the cheese. Cause them niggas wanna eat me like the cheese. Right now, I'm the rapper, I'm not a rapper. I'm not. It's a big man thing. Yeah, banje gushimira abarundi n'abanyarwanda muri rusange twese turi bamwe ejo ndakekanisho ni ibintu byiza ku ruhande rwacu twese kuba byadushimishije kuba twifuje kuba twasangira Trapish abarundi n'abarundikazi muze mudushigikire ndakekana ntago tuzabasondeka ntago twakora urugendo rungana gutya tuje kubasondeka ejo bizaba ari fuego time mu buzima buri guci twirira gafi yes sir ejo muzagere hano World Beach izaba ari show let's go pow reka ndabasaba akantu ndavuga akantu ahangaha biba ari iby'agaciro njyewe okay turi hano Trapish cyase Trapish concert cyase movement dusanzwe tubikoramo nje n'abagenzi banje bandi dukorana mu Rwanda
n'abandi bamwe na bamwe barahangaha ariko hari movement yindi iri big cyane Kenya trap ni movement iri big cyane yahozeho before so njyewe nkuko wavuga guti ku muziki w'Abanyarwanda n'uw'Abarundi wavuga iki collaboration ni ikintu cy'ingenzi kubona njya gukora trapish concert another movement iri big nkuko ndi twashaka n'undi gukora trapish ikaza gusupportinga that thing ikaza collaborating kugira ibyo bintu byawe bibe successful cause aravuga next time it's my time ibintu byawe bigomba kuba byanje bigomba kuba successful kuko nawe washyizemo imbaraga zanjye so it's ni iby'agaciro kuba ari collaboration nziza this is trapish King Trap yeah God bless nishike vini yize primere kuri Saint Michel ikatungeze mikro hariya kwa Isbo nawe atubwire ni gute muzee washa abantu cyo mu Rwanda ariho talent iri jeune shaka kumva hariya Yeah man, selector issue boy easy boy na the place man bombo clad wagwan Jenny Easy aka Mtamubuki aka umwami w'ibi baby you know ejo ni le 18 ejo ni mujisho tuzoba turi kumwe n'aba ish hamwe na Bushido so yeah turabatumira abarundi mwese mwishikire murashobora kuntunga gatoya munyumvirize yeah man so yeah tomorrow is le 18 twese dushikire ngaha turyoherwe tujye trapish concert you know nande ndagira rap but for sure I like a dancehall stuff you know I'm from Jamaica but Burundian gang bombo clad reka dutumbereze kwa Shami ni umuhanzi umuhinga w'umuziki Shami nje banyita Shemi abenshi banzi ku ndirimbo yanjye Peace of Mind Burundi ni muhira kuko mfite papa wanjye ni umurundi Burundi mwarakoze kutwakira neza natwe ejo le 18 février mwese muzitabire tubapfundurira impano twabazaniye murakoze